tasi le whaafitinga o le anga. O au o le a mori moria le whaafitai o wale so. Fe tu na i muni ao. Ia manuia lau whaasau ngai le nei asu. Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Radio Samoa Tasi mai batolu Amo Tava pei uifea wala balea na one funa melele so ela we fa pewa o melea na one funa melele so ela we fa pewa o melea Tuya mue fio mai mo lo pute pela titi petele Tuya mue fio mai moe lo pute pela titi petele Tuya la mue fio mai moe lo pute pela titi petele Tuya la mue fio mai moe lo pute pela titi petele Tuya la mue Oh, it's a fair Sanga taue Vai pule salafa Ai fai talo sanga Ai aua la vale patala tu No pano Ile mala wai Samoa Le fie ponga i mai la lo Savai ole aso Onde a whaato whasoko O uala taona salamo Samoa loto malo Atato savali pese tama vale O aso ua mawai Sano tia lo tapale E au poli uli Sa fala lave Na puniti ali Samoa si o chafale Na o palo Ile malawai Samoa Le afia ponga i mai na lo Savai i ole aso Mea whaato potoko O uala taona salamo Samoa lo somalo Ole tanto proklame na matsunga ya asiava Antonia Tuipea pe ona yele ne fuwanga la fiafi ya male mau fa samo moni ya mai lava foi la songa fu si pa ilo na so farilo se va inga le tanto proklame male tutua ya so uso ya asiava Antonia Tuipea pe ona yele tanto proklame le na le mau fa samo moni ya male tawalunga foi olanda tutua le neva yaso se iaulia ya le va yaso fo pe ata tu waulia tu yai ya ele ya fain a au se uso la fain te mo wesi no fa poponga ya olanda tautua ala le tanto proklame o le mau fa samomoni o le nei fo vanga le fiafi fa talo fa timo na te mafuta mai lungo le tanto Facebook page le ngata
whare le tātou YouTube channel. Ia na waha o ke atu le tātou live ni a fiafi. Mai le tātou pese lea te tala le tātou loina. Whamurianga le swhanau mla soifua mo ope whapio le so suma le tasili ni a yulai. Lua o lua lima, lo waso soifua. Ia na bala umali te au le tā laina tolu fitifitu tasiliwa i tolu. Ia whangama fwilunga le tātou Facebook page mo le tātou YouTube channel. Ia pia mai le tātou whafi fianga le ne mai aweno.
Ia, ua tātou tau nu mai le teimi o le whamurianga o le tātou aso whanau ma laso soifua i le nei a fiafi pe a whapeo le solo aso whanau. Whaatalo whatu ia Nathan Levi le mafuta mai sini au se tālia talofa Nathan lunga le tātou YouTube channel le ngata fo lea se silia tuinga mala so fomunia silia ia se uso ia dance musika lo whatu mo o lua uso whautaile whaatasimai i le nei fo ia fiafi. Pamdianga das whanamana soifua le so tolu fitu tansilima i tolu le tātou laina. Ia malunga le tātou YouTube channel whapena fo le tātou Facebook page mawale le iai. Ia pete emaili mai e te au ile on air at radiosamoa.co.nz mawale le iai pamdianga das whanamana soifua. Ala lai la tato saval valia tuna ia tato emaili lau tanu mai le tato whamanianga o le aso whanau le aso soifua ile nei fo vanga la fiafi ia ona whanga solo i fo ilo le tato porklame o le aso whanau le tanu mai a pele whaalili i lunga le tato emaili whamanu iantu le aso soifua o le tina ia whaile lua mata feo te vanga taputu Luio Otara o le aso wa atoa iai le fitu se fulu tausanga o lona soifua. Whawhetai le li le pule whaso i lo soifua malana whamurianga i nei tausanga e tele ua foa i mo oe ia mo lo soifua. Mātou te talo ia iai le wha malolonga mana a le li i mo oe ma ia wha apopo ina pea nisi aso ma tausanga se tele awale maftanga ma inga maise le whanau ia ma whanau o lau whanau. Alo whaanga ma whamurianga o Arkenese tau pau mo le whanau marui tele lau aso soifua whawhetai. Leise tātou whamurianga le so whanau le watau mai tiama. Solomona vi ia le lofo le tātou tamau le langi. Wa ulia mai e lo brother o James Solomona lo naso whanau le so. Aso le nei, Heavenly Father has blessed me with a kind big brother like you, James. Thanks for spoiling me and taking me to the place and buying me expensive clothes and shoes, even my Queensland outfit. Wow. No wonder why Queensland win, I wish I could return the favor, brother, but I can only do what I can do best, which is praying to our Heavenly Father to protect you wherever you go. And also send your birthday whamarianga to Sau. I will also ask our sisters and their families to prepare to'ana'i for us. Manuia tele le aso whanau, that's the plan, brother. Manuia tele lo aso whanau, maa ngai le plan. Ioi, o le makua i pingi ar koa ngai e whamanuia le aso whanau. Ia alofa te latu whamanuia le tua i lo aso soifua James Solomona. I le atuanga lo aso soifua. Ia o whamanuianga na mai tiama Solomona mo oe. Ile atoanga lo waso whanau ia le alaku fo ia tiama vaku sau mea lofa le teimo le tona i vaila le leite le tiama ea maria tele lo waso whanau le nei fo vanga ole afiafi Laise tato waso whanau le wataunu umai birthday greeting to James Fa'afoi Isaako Solomona i West Hapa tano fai Manuelo was a whanau to our brother, simply number 5 of 6 children and father of 2 daughters, other and uncle of 18 nieces and nephews. James Fa'afoi Isaako Solomona i West Hapa. Happy 36 years old today. Thank you for always being a great brothers and uncle. You always spoil our kids, and we are grateful. Remember, we spoil you too when you were young. We save our little money to buy you Air Jordan. Oh, you're nice. When you were 5, so you can blame us because you love to go Nike shopping. Now, alofa tele mo oe. You're simply in Helen in Pukekohe, Sabrina in Henderson, Maria in Texas, Christina in Epsom, and Kristen in West Hapa. Birthday person named James Fa'afoi Isaako Solomona in West Hapa. Maritele lo waso whanau le nei foi vanga ole afiafi. Happy birthday Isaac. Manuitele lo waso soifua. Ia pe ona awina mai le tato i meli ile nei foi afiafi. Ia mawhamanianga ole aso whanau malaso soifua. O le whamnianga lava le nei whamni atu le se fulu walu tausanga o le aso whanau o seu nis
And here is goddaughter to Dakota James Agnes Falili of Melbourne. May the Lord bless you with many more birthdays ahead, protect you, keep you safe and away from dangers, and bless you with good health and a future. We wish you and your team, the Melbourne Victoria Under-80 National Rugby League, a safe journey tomorrow to New South Wales for Under-18 tournament. Love always from your favorite auntie and grandmother Billy, all your aunties and uncles and cousins, especially your nana Kenese Taupau, all the way from Aotearoa. God bless, maruitele, lo wanso soifua, lo wanso whanau, ile nei fuwanga ole a fiafi. So yo to sia kia kuli tato I meni pe se sia tato whamanianga le aso whanau me le aso soifua ile nei fuwanga le fiafi ia ma le tautua le Radio Samoa o sai mai ia. E ala leina Paula nane tato whamlianga la so whanau me la so soifua leu tanu mai e tau le nei fuwanga le fiafi male tautua a le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ia male tato porkalame pe o nei ele nei vanga le fiafi la to umalava ia ua audia mai o tau aso whanau ma so soifua ia o lau tatalo I le atua ia to e whapopo ma fua I atu nisi aso se tele mo o tau umalava ia o wao tau aso whanau ma so soifua o pesele la tau lunga le tato maumolofo to le tato tau tua mo o tau au lia mai le so tau aso whanau mai e taua tele le tatalo io a taua le tatalo no winga o le tatalo le wa mafua hino tau au lia mai o tau aso soifua I le so ia lo fantu le tato por kalame pesa atu se uso ia dansa musika ma faletua ia Ivona o lo fatua ia mafamuni atu aso whanau ma so soifua mo o tau o sai mai ase uso tene ila waso fana ule fatu atau nu mai famana mole so alo to se fulu tupu famani atu le aso soifua o le sunga le whawhengainga Reverend Wesley la whaiali I fonga a fale ula maua nisi aso mo oe a walenga ruenga le tua o lo o whenga iai a lo whaanga mai a vai ma le whanau o matua ma inga atoa I Samoa manuia tele lo waso soifua le nefu vanga le fiafi o aso whanau na mai aso alo to se fulu tupua ia bale tanto tautua le nei foi vanga le fiafi dansa musika tau tele le tatalo mai le pulenga ma au whangarenga Radio Samoa sfuli me bitalo amo. Happy birthday to you all. Olo
Elena ole si fonga matango fiele na so ya Danny. Ja, ma tato fa fianga pe onele ne ya fiafi. Ono foto mala to mala wa lia mele so tato wa so fa na wa va le tau ile le yo le tato pesele na sa ono foto le tato proclame mo auto ya male fa mrianga le so fa na wita ur te talo yo te talo le na fa pe na ona manui ai to bolanga ya mafa popo ye le tua ni sia so se tele ya awa ya maftanga manai ainga manai fa nau fatalo fantu tira sa ena melunga le tanto YouTube channel le ngata foila so ano to se furu ya fatalo foto fori tanto proclame se uso ya weta sa susta tano fauso after fatta se melunga le tanto YouTube channel taele to le payali so ifu manuia taele alo fantu mo emle ainga se uso au le leito e la le lei ai mangi mongimo lave nanai alo fatu uso after fatta se mai mata afa lu lau misi so ifu manuia alofa tele atu fa tele fatta si mai ile tanto por club e mal tanto totua ile nei fo ya fia fiolona so froile nei tanto facile silanga lu tenu metau yona fanga solo fo le tanto totua mal tanto por club tal valu le tanto por club masani ai ole tatalo mo e ya pe ne ile totua nei tina salo me micho mo ile ngata fo ile tina ya tal sanga se yuli politiu ato pe ona masani ai ile town valu ya fia fititasi Mai tatu fasil silanga leu tau mai tau le nei fiafi va filifili male tusi ole songa. Awane ngalo saulo minga ole tusi ole songa fa tasi ai male lolo minga. Ole va filifili e mawai fa lupengo samo isi sifo tutuila mabrua. Oniso tala tu o samo o nga upo le bata fa yui ala batai. Ile fainga ole fa lave pe ole fa poiponga maliu le susingo ainga fesila fa ingo polo. Si I whaanoalo wharanginga le kalesia ma le tele o le ngangana whaanoalo. Fitus fultanalo na tau na ofisa lava Radio Samoa I le tolu pa tolu ono Hopewell Avenue manukau e te mawai. Mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua ta silima iwa tolu. Lua no lua ta silima iwa tolu pe tanga iane I le shop radiosamoa.co.nz ia whai mai eisa oka o a tātou a tusile nā. O le tātou whasil silanga, whono nuu ngangai fo I le vau I le whangai au kilani. O le ata oto mamalu o Samoa ma le tala lelei. O le a ifo tonu ia le fui niu I le lapalapa. E ala iso mato nuu pelo ngangai fo I le vau. I le whanga. O loo no pia I so se tuo au kilani nei. E wha sila sila atu I le awa tele e tatawai. O lea watasi le tōwhai le pa o tā pa au ma ainga. O le susu sua tia mawhamuina ma le whautautanga I ngangai foi le vau I le tātou nuu I au kilani nei. E whailo atu ai alo matama whanau o le tātou nuu o le atu e whaia le tātou whiro inga. I le aso tōna I se furu male iwa iu lai lua o lua lima e le itu la se furu male lua I la wauli. Whaia le I le moto le awhionga I atu au pepe moana I le lua se furu male ono Tarata Crescent I mangene Brit e filia se tō wha ma le whautanga e ala I le wha moe mo le tātou nui Samoa e leo toi pō malae ma o le a umu saina o le tātou whalea onga tātou whalea onga fau sa tātou lima iai e mana o mi aiso o tau whina ngalo malamalama mo le tapena ina o le whainga malangatu asio tātou nuu mo Samoa o le ala ua mana o le ala lea ua mana o mi aise tātou whiro inga Fa moi o le tātou whelua I le aso I le pule wha so le tampa au sili le langi. Sei nia le nei wha moi e le tai whono a fionga tu au pepe moana misa ma le paia o le tātou nuu ngangai fo I le vaui au kilani wha whitai. Le se tātou wha silanga le nei o le awhio anga o sapunawa I whale lili. E wha maruru atu le tātou nuu. Ono onisio mafuanga le maalofia ua tuai ai ona tātou wheluai. Ai ua tatalo atu malenganga whaanoalo. O le awhai le tātou whelua inga I le aso sa nei. Aso se furumare tolu masina fitulu o lua lima. E le itu lai afo le lima I le awhiawhi. O le nofanga e tātou te whelua iai o le Western Spring Current Community I le Eva Limon Great North Row Western Springs. Mo nisi whamatalanga whafsotai mai le telefoni o le olua tasi o li mavalu o no iwa tonu lima
olua tasi o lima valu ono iwa tolu lima pole olua fitu tolu valu ono fa o valu olua fitu tolu valu ono fa o valu tatou fa moi le anga le leo le tua na te yatulo o toso i fua maso matowola tatou te auli ai le na aso ato faina fa fetai o komiti ma le laulau le mafutanga a sapu nawa ni usila nei o lo sainia le tatou fa silanga mafutanga alo matama fa nawa le nei nu o vaie e san fanta o le afaia le tatou mafutanga masani ile aso tona inei se furu ma le lua yulailu o lo lima ele itu le tasi le woli faia le ile lao alu tui manga maule numela falen place i mangele fa mana tuatu por kalame o le nei masina e mana tua mai fa mole e vala awa tua i sui uma o le tatou mafutanga a meiso tama whanau o su tatou nui au kilani nei a fifio mai tatou mafuta mai whailoai i le nāso tō whaina o le wha moe sa tatou nuu morisi wha mtalanga wha mole wha so tai le te whono i le orua tasi o iwa lima lua valu orua tasi o iwa lima lua valu wha whetai lau a whono mafutanga vai e au kilani o lo sainia le tatou wha silanga lena. SUP supporters po le au lango ale Samoa ua poto i au kilani nei o le ale lepa pea ia tua fue sou o le tai langa ua papa wha sawa tupu ai wha ilu mawhale sa folau o le tala lelei i tama wha sawa o le langi wao ina wha rupenga o Samoa mai lava ile mata whanua sa ia pa ia si ufanua le ala taua tulou lava ai vala watu malenganga whaanoalo ile pa ia malamalu Samoa i ainga no mafio anga whape tu malo ma ilato ume langolango ina le nei vaenga wha upufai o Samoa ua poto i au kilani nei. O la whai le tato whelua inga ile aso sa nei se fulu ma le tolu masine fitulu o lima ile tau sana kalapi manele ile tau le whai le afiafi se isoa le pule ma sufi le tofa ma le uta awale tato tapua inga ma le loto mawalalo ile alo faiva o le Samoa ua poto ile whainga palota o disi whamtalanga whapsotai le numera ile fionga ia le malu ile orua tasi o valu o fitu iwa lima wha o a fionga le au pepe ile orua tasi lima tolu fitu wha lua iwa ma le to wha si tangata po vai ma malo ile orua tasi o luono fitu o iwa wha ma le wha lalo tele wha fitai. Saulelei toi anangata e mawai moenga ngao si tona New Zealand fa apese tino fall potumalo lau ai manofoa TV la au pese usa aisa masini tala lava telefoni fe aviai maisi afio ane loa ili fa Great North Road Otau po le tolo fituiva Great North Road i Henderson le Casa Beds and Appliances telefoni ovalu selau lua lima fa valu ovalu selau lua lima fa valu.
O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Craft watu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau whaale tonu tongi e talafo mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Fe so te mai urungia Peter Pernanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe a manau mia se tawa le fau molo ainga i le tau malulu. City Cars done and said. Sunga o whenga whakao elo ka wale fōu maunga Max Ila. Se nga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lawa i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Le ai mau aiso skoi ngā meg ma pa uka wale. A ole me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te mawai ta wale ma pa utau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti Mag Wheels mo so se tu ainga ta wale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na ole se fulu tala pia i wha i lo i eina e wha afafonga le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, Q cards, maisi. Walau lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Lawa tula mai le tato taimi le wati 5 minuto na tale o le valu talo fatu mena yulio ilungo le tato YouTube channel mari e pai alala tele se mai Brisbane au se talia tira sa ene so alo a to se fulu weta substantia uso lo fatu tele se mai le ne fu vanga la fiafi male tautua ale Radio Samoa se fulu lima iva tolu amo le tato proclame ele ne fu vanga la fiafi si ya para ia li tula valu le tato proclame o le tatalo moi. Mole se
Whawhiwhianga so whiwhloi malau so ia sinapi longo vii madisina o whantunga mo tātou ili nei a whiawhi. E no tulai mara tātou teimire wati leo walua minute watai le tūla e valu o le timu o le lolo wā mo le malulu wha le tonu o le tau. Ia aele I avea le mawaenga e whapena o na tuua I e naitina le tātou porkalame ili nei fo ia whiawhi. Ia pio no tō silisila mai a o mako kua fo. O ngia mako ki o mai mako ki ngā lulu e tautua le tua tātou watinu ia I se mawhai ai. Ia o tātou ieila ia so lolo wā ma so whaingata. Toa I taimi mā lulu a kakauanga pulu le palangkeke. Ai le mawhai ona tu ua le vala awina. Ioi. Le mawhai ona tu ua le vala awina. Salo le vaenga le ala iona mana maua pia nei tina le malo si o le tino. E wha awawa I pēr le ngaluenga. E ui ona o aso whaingata maso lolo wā. Ti munga mara malulu. Ia e tūlawa I lunga masavali. Ona ea. Amana ia ma lofa atu le tātou tinu. O loo fia maua se mapusanga I ala I le tatalo. Tātou uma tātou te I loa uma tatalo. Ai ei teimi. E pauare kakalo e kake fie whaior kakalo mea ai. Pauanga. E fuli teimi te alu sumai e le tae au e sa orki poki. E alu te ngalue e au noa ma se tau lo ma fau te talo. Ai wha ua le nei tu lama nei minute. Pe awha peo e wha fonga mai. Ua silinga tali I seu se tali mai le fo mai. Ua e alu I le tau la sea e wha le e tatu te le wha le au ngaina le tau ti ngā anai tau la sea. Langa uola mai fo ia uia ngā fo ia ure kau la sea. Au ke leo ulua po fesi kula lo langi ua ile kau la sea. Ia a tonu fo io nasa maua fo I sou mapusanga mai nei tau la sea po fo sa moa pe on masani e tātou. Ai eile teimi. E umai le poto ma le ata mai uru tangata. Tātou wō fo ia li matamai ta I fo mai ua tu ia le atua le to mai ma le ata mai. E la tau te tau sia ma va ai I so se ngase o tātou tino. Ia ngā wa e lore kali le fo mai e vakuia ke oi. E le kali ki fia ai. E le kali mkua pongi sa ailo lalo langi. O le tali lau mea umana. O le tātou to tuli matatalo I le atua. Tātou si ma ilu mo le atua. E fisoso ani mai o tātou ngase ma whaafi tauli. O le neiso I fuanga. Fantasi mai nei tina. Salo me mitso moe. Tano sanga politiu atoa. Awale tātou por kalame o le nei a fiafi. Fantasi mai le atua le tātou por kalame. Sina tātou wha malosi. Ia on te tala leo le tātou leina. Mo le tātou por kalame. O le te talo mo oe. Ile nei fo I a fiafi. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo mawalunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Mai le vavau I le whaavavau tu mau oe. O le papa e le malue lue. Lo uolo mawalunga o te sao ai. Mai le malosi o le itamai. Hallelujah. Amen. Over. Lo uanganga whamanu ma whawhetai. O le atua o le vavau na te umau oe. Si ia e lo leo malanga elelei elelei
malulu e mea uma moa Silafia e ia o umanatu Le tua le maunga, le tua le vanu Mua mua pea O lo le lei Le lei mea uma Lo uanganga Fama numa fa fetai O le atua, o le vavau Na te uma oe Si ia e lo leo Malanga Elelei, elelei oe Do uanganga Fama numa fa fetai Ole atua, ole vavau Na te uma oe Si ia e lo leo Malanga Elelei, elelei oe Elelei, elelei oe Amene, amene. Whaatalo whaatu Samoa I lau whaafufunga anga ili nei a fiafi. Whaamalo le soifua maua ma le langi na Aleluia. Olo mafuta mai, ie olo mafuta mai le nei a fiafi. Ele ngata I New Zealand nei au Samoa. Le Pasifika ma le lanolangi atoa. Whaatalo whaapito atu yo tātou ta māma tina mātutua. Whaafetai mo lo o tau soifua ta talo tali tonu. O le atua lava le tali o tātou mana onga. Whaapena fo ia I lātou wa avele nei a fiafi. Ma a fiafi e ta talo mai ai. Whaatasi mai mātou. Ai alo mai a Samoa. O sa alo me mito moile nei. Toro sang se yuli politi watu a talo fa. Ma se whaapoponga o le tātou polo kalame. O le ta talo mo oi. Hallelujah. Mene. Tatu falata lata atu I lumo le atua I le tatalo. Yoba la mato watua watala mai le langi lo mamalu. Ua whaalia fo I le bani moni mo ngā lue ngā ua au. E mātou te ofo tele ai. E te tā ofi mai ia I mātou I anga sala wha maolulunga. Ina ia awane I pule mai ia te I mātou. E sawa ia mātou wa mioma mātou le nofo sala ai I le leanga sili. Talia la mātou wala auta mā. Alofa mai. Ia malia ia te e upu o mātou ngutu. Ma mawhauwhaunga o mātou loto I o vae lo mātou atua pa I ai. O lo mātou papa. Ma lena te tongi o laina I mātou. Awa whapea lava. Ona e alofa mai I le lalolangi. Aleluia. Wa le mafuaanga lea o le maliu mai o lo walopele o Yesu Kiriso. Lo mātou wali. Ma lo mātou whaola. O lona toto pa ia. E sili ese lona tau na ilole a rio ma pe nina tau tele. E mangalo ai anga sala. E malolo ai mawhatianga ese. O le tino mawhauwhau loto o maleanganga. Ai maise le whauunga le atua mana. Alawa fio I le tapua inga ale li ima le tamai taipule o le radio sa mo pasta luien ane poni fasio. Lau whaunga fau mo le upu e te talaina e lau au auna. Lady sa lo me micho. Ia whapea fo I le fofonga whaasala lau o le radio sa mo sa usi ufanua. Le atua mātou te mana o mia fo I le atua loa lofa. I lungo au wala, ma le tau,
Io e tama. Whapena I tonu fo I ole nei maota. Ina ia whaingo fiele whaingo ngā luenga. Le whaafonga anga mai o tangata ia tunu ese uma. Olo o ma futa mai ai. Ia leli ielo mātou tamapa ia ole ala mātou tatalo. Ia ina fina ngala maloto ila upo le a tala ina ile ne ia fiafilo mātou atua. O wao, o le tali o mātou mana o ngā uma. E ala ilo suafa Yesu. Amen. Amen, sanga whawhetai. O se whaamalosi mo I tātou le ne ia fiafi. O le a maua mai le salamo I tōru se fulu male lua. O se salamo tā vita. Whai mai, o le manuia o le tangata ua whaamangalo I nānanga sala. O le salamo tā vita e awa oai. Amuia le tangata ua whaamangalo ina nona sol tūla fono. Wa ua ufitia la nānga sala. Amuia le tangata ele ta usala ina I ova. Ele ai fo isi ole olenga I lona loto. Na o whaalolongo na palangia ai leo wivi ilo whaatai I le aso atua. A wasa ma mafalo wa au I lunga ia te au. I le au atua fo I malepo. Wali ua lavalo maalosi le vevela o le tausanga vevela. O na ofa ailo atua I le ia te oe o la uanga sala. Na o le ufitia fo ila uami o le tonu. Sa ofa apea o te whaali atu ia Iova usoli tu la fono. O na ave se ai lea o le leanga o la uanga sala. O le mea lea te talo atua ia te oe ami o tua umalava. I ona poe mawai oe. Amen. Asanga. I ona poe mawai oe. E moni e leo o ia te ila tauta whenga o vai e tele. O e lavalo ula fitanga. E te leo leo ina au I le puapua ngā. E te si o mia au. I siva o leo langa. Fai mai fai upu fai uinai. Fai mai, e tele mea ti ngai o ye a mi o leanga. A o le whaatua, a o le whaatua ia Iova. E si o mia o ia I le alofa. I nā fia ia Iova, ma ori o outou o e a mi o tonu. I nā alalanga ia ma le fia outou uma o e o whaamaoni o outou loto. E tele mea ti ngā tātou te whea ngai. Ile aso ma le aso. A o le mea tonu lava e pū lea ma whaatanga ina e le atua o mea uma e tutupu I o tātou o langa. E le aise mea tasi e tupu e au noa malona sila fia. Po le alava le mautua ni fuafuanga mo aso ta itasi o le o langa. E iai lava mea tupu whaafua se I whaalave lave. Ia, ma whaafita auri ia I tātou. Po se whaata ita inga sina mea whaingo fie. O le a e alu o sau appointment, e te alu le fō mai, ia e ala tu oka le tele o whaale tonu o lo I le awala, o na e nofo ai loa lea. E lua mea o ia te oe, o lo le pisa, ia a tonu e tonu. O le lona lua o mea e whaapea, ia o la e whaasea po le ale mea walai, a wala o a umo, ia o leo fo, ia a umo. Ia ma e whaapea po, oi fo I tangata na mafuai nei mea. Ai o taimi tonu ia o mai ai nai te mai lave ia tātou. Fai mai le tātou whaamalosi le nei a fiafi. E fina ngalo le atua, tātou te sulu atu ia te ia. I lo wava noa lea pe awhai tūla, tasi lei tūla. O le hawa noa asanga. Leia ia sanga ma sauri mea lea. Ia na, wha lele loa le tatalo I le atua I le taimi le na e tufisosoa ni mai e te ia wa e tatalo ai mo leo mai e uma Fai e fili o e iailau filifilinga a tonu ele I whaia sau tatalo le tae au I o le taimi le whai ai pe o le winga le na o le o langa masani ai o nei tu ai ngā whaafita auri o mea mai whaasalave I ai tātou ma lo tātou mautonu I le aso ma le aso fili e whaao ngā le taimi sanga tu se ia mātou ia lea masau masanga mātou te fili le traffic umi le taimi o nofo a mea sanga ia ona whailo leo lan tatalo ia whai atu ia watu sanga le malosi ma whaatonu le Filipo o ana mea o lo whai fili e te ita ma whaasea isi po le whaao ngāo lea taimi te mafuta I le atua e iei taimi e whaatanga I le atua nei mea e tofo mai ai lo tātou whaatua ia te ia amene a o le whai ufa ai ule tātou wha maaloti la o toi whai tawina al whai upa se fulu ma se fulu tasi whai mai e tele mea ti ngā e o ie a mio leanga a o le whaatua ia Iova e si o mia o ia I le alofa upule na e si o mia o I le alofa I nā fia ia Iova ma oli o tau o e a mio tonu I nā alalanga ia ma le fia o tau uma
o e ua whaamaoni o outou loto. O sina tātou whaamalosi le nai le nei tai au. Ia o la ua ieli tāwala au. Saunoa mai, ua maua. Talofa. Talofa, aleluia. Ia sekele ole. Ia. Osana, ia toe. Ia. Toe try mai. Toi fita silima i vatolu malole ono sai ia. Amen. Toi vala au mai toi tuane ia sau o sauna te tu mai a e sanga. Aleluia. Au tafa atali le. Au tafa atali le tavala au ia le toi sau sang. Ia bi ia le tua. Sauno mai. Ia. Talofa. Talofa ku ia urua fionga i farkua. Talofa ole au ia. Le au. Ya. Ia wa mua malai le au ne fia. Ma. Uri Teiudi. Aleluia. Ia, malo. Ia ele se aro urua makere ngor kakare kauka. Kau foi ma urua whaarongo i. Aua ia. Leo nge ko inga. Ia, aua ia. Le ai whaftai. Ia, amaroa ke ake urua wharkua. Kai lava. Eu ia ele maru urua o leo ka ko whairua i foi runga o peu mga runga ro le ere nge fiafi. Ia. Ia le ava kolose mga onga langa e. Ia, tai lava. Ai mai. Ia. E mo lava nga muri aku ia mo onga foi malo faanga ma mga onga ngi ko inga fa ko lava fa mo sia faanga ia faana ia mai se ama ka kwa ka poele la inga la la kiki do Leroy ia oi sa fa kai mo kar sanga lava son kuinga ia le wa kiri el malo lo ka ke el fa mai sai aleluia ia ole makua i whainga ka ke le roa ka usi me pakusai. A onga ufa pere ila uka kalo i kai uma. O lea olo o wha vaia ma ue le rofa maranga leo le kua ala le malo si wha fuinga ngi kamu. Aya, amen. Ngā le rofa o ka mai le ra. Ia, ua vaia so i fua lau le malo si wha pe fu isi unki ngā sa kuinga. Aleluia. Me si fui ma ua makua. Ua. Io mai masangi ai le visera nga o makua. Ia. Ia. E de faionga ke ai sai. Ia. Ia, fa pe fol ki nga makua ya mela sio ko rusio ango kai kroilin. Mela. Ia. Ia, mela. Pule ki fonki o pule ki akongio, le ngoanga ko inga. Ia. Ya o ko ki nga le ainga, mal fanga. Amen. Okay, o mela. Ia fa pe foi sio anti lo rinkonge ya fa fou marisaki mar fangau. Fa munguele ko ya kuru ngai po maruru ngal ko ko. Ia. Io e. Ia. Anga o mai ingi ia o maua ko fu fangau mo mengo fo. Aleluia. A ma ko le rido i ma ke ngo maua. Okay, ia. Ia. Va ia la vale lo fa melanga leo le ko ngi ai. Amen. Anga fa mungianga so se me ala le. Io e tama fa fitai. O me ai o lava o kupe o lava me le fo ia le i o lo mako fa ngai. Ia. Mongi o kupe o mako rima. Ai anga le se ngola nga fio. Amen. Mako ke le mo ngai fa mungianga. Fa fitai lava. Le mako ke vi fa i fo ia ma a fa fo i vi inga i le ko. O langa ko singa pui ma le so fo ma le. Amen. Amen. An ko fo ski a kongo le atonena. Ia. Ia. La pe ko mes. Siang fa ngau. Ia, fa pe fo ia. Mes. Yes. Ko inga le o lo i puka. Amau. Ia. Masiro mo ko fa fa. Ia, mai se ia, e se o ngo a tim fa pe wa walu ko inga. Wa walu malanku sa foi. Ia. O ko inga, va ku fu me le lo ka se kuro. E por ko inga a. Ia. E ska ka o mo ko ke mo ko ma ya. Sim. Ai ke o fa no le va sore. O ka ka lu ngol le kio. Ma ko ange ko ma ko ange o ia o vai pua. E ke ya, o ko va la ma ka mam ka ma lo ngo. Ko va la o le ye kam. Ska. Ya, moria ko ka ko por kala me. Man ko se kalo ifo mo ia. Aleluia. E pos kama mission korua. Ia. Amunguele ko ya ki o Jimmy. Praise God. Ia. Jimmy. Ia, ale ngaka fo ile o sia uso le o le asi vikale. Ia mission a fingo korek.
Ia fa pe foi le. Kalinga ya fiu ma le ai. Ia. Ai me se le lo ma ko ai nga. O la ko si le fia mai lo lu le. Fa mu le ko ya ke o ko. Ele ka ko ko ngore ya la ti le. Yes, mai sanga. Ia. Ia ole Vala wakule ni fia fa mu le ko por clame ngai po. Aleluia. Alo la vali fatai. Ia le tu. Ia la vali tu lo so fua. Ia. Ole langona fo yo si fonga fo vala mai ile ne ia fia via tili ai lo tatou tama. Ona fai mai ele o salamu se lau fast fu mal fitu ia o to vivi atu ya yoba. Aisea. Awa ele lei ona fai pe senga i lo tatou botua. Aisea. Awa e mata ngō fie e ono lava ya te ia le vi inga. Aisea. Awa olo o ati na e ia. Yo ele ainga, amene. Ele ngata Yerusalema. Amene. Awa ati na e fo ilo a inga. E Yehova. Fai mai e faa poto ina e ia. Oe sa tu li olo a inga. Oe olo soifua mai. Ile nei vai tau ole soifua. Hallelujah. Fai mai leo tala tuspa. Oe olo fia maua. Le whamalolo ngā mai, e whaamalolo ina e ia o e ua lo te momomo. Amen. E le ngata ina whaamalolo, ai whai mai, e fufusi ia te i lātou. O a lamani manu anga o iai, pei ona e tā ua ele nei afi. Whai mai, e fufusi e ia i o lātou manua. Amen. Whai mai fo ele le fionga le tua, ua whaitau li e ia le au whai. Amen, o fetu e whae ngoa ina e ia o la tau i ngoa umalava. O leana e sau noa mai mata ua mai ia suafo i la tau uma. A leo whai matara tuspa ia. E si la fia e lea tua i la tau umalava. Amen. O le mea lea whai mai e loa e sili lava lo tātou ali. E tele lona malosi. Amen. E le whaamatala talaina lona poto. Whawhitai lea tama whai mai owe fionga e lango Yehova. Ie ua puapua ngā tia. I soo se mawhatianga o iai. E whaamanuia fo i soo se mana onga o loo mana o mia e whai. Whawhitai ai lea lo mātou watua. Te whaamanuia i le tama i lana vala au mai. A vea o ia ma tamata ulongolongo e tausia le ainga. E ala lele sa ili malo atu ia te oi. Mātou te tutu whaatasi ai. Ai mai te foi le tina. Amen. O le ainga. E a lili. Ia lili malo fausua. Aleluia. Ia whamanuia foi i alo ma whanau pe ona ta ua. Ai mai se foi si orua. A tali i se tulou. Aleluia. Praise God. Ia. Ma Jimmy. Ia, masio no to lu. Ia masio yo aleluia. Ila to uma ana ta ua mai e lona e le tamai le nei afia fitama. Ele se be lilo ila ufafonga. Aleluia. Wa e si la fia e na to la wina o la to swafa ile nei afia. O le tatalo, pa iane pa iatu pa ifo ia yo au faola. Amen. Fa manuia e tusa ai ma le mana onga. Aleluia. E manuia e tusa matatau ai mo le soifua o lo o iai ile nei vai tau o le olanga lo matou tua. Tama ia manuia te le lava fuafuanga fai. Amen. Aleluia. O e mama o e la tamai o iai fo ia la to wo. A tonina fo i tama pe ona ia ta ua mai ia stai before yo uma to e bili mai a tonina. Ia vi ia lava lo matou tama ia famania tele le fautua lo fama le fautua le le tina. Fautua pe le fautua Yesu e le le ai ainga. Aleluia. E le le ai maftanga. Mamao malata mai. Fa fe taile tua ile lo loto le fautanga poto. Mai ate oi e ala ilo suafa Yesu. Amen. Le au malili whawhitai. Whawhikai kere lava mo kako mawhukanga ringi. Oh, glory to God. Whawhikai fo i mo karsanga mo ria ukuinga mai mo ringi. Tainga vala. Ele masa. A mako kakalo. Ia ke urua. Oh, thank you, Lord. Urua ia kaulangi. E whakumula urua uku. Lava. A wal.
pe au mga ruenga Hallelujah. o le upu kau longo ngai kumare po Amen. Tama. a mai a foi pe au mga ruenga ngai po ko tivi ai io le mako ka Tai lava. io uroi a lo fo Yesu ala de ngai fia fil ka ko mafka ya vi ia ma vi ai Yesu amen ma amen Amen. ai soifua Ia soifua le au malili malainga. ya Malimo i soifua ia. Hallelujah. Fatalo fatul vala au le laina malo lava le onu sai. Talofa lo me masanga. Oh, Tonina, talofa le uso. Ya malo lava fa malo sinne ya fi malo lu tato mafta. Hallelujah. Afta ko ya sa umure ava noa. Mole atule ngang fa afta i tu sole up fa malo sinne ko tu la le po le ngatele fio ngale tu ai mai se vole talo. Ya. Amata Amen. Ele ngatele nei po au na voi vai aso mo vai aso i tal sanga molia. Edi ia na vale atua i lua au na ngwe ana i tal sanga. Ai o mana o masani atu ina tia te o lua te ieta te o mafutanga pa mole. Ia. Le fangalo ina. Amen. Tomato ina pa malua malino fualo. Ia mai se sia o kale si ato o malava ia inga te itasi. Glory to Na God. itamam tina mati tua se yo na ia long fanau. Amen. Ele atu fa i wina foi se au manga luenga le mala lama o mavaya tu me se foi nai fanau malolo ia o onga. Amen. E me se sia we kale sia ia ila tu lo fa tau toli te mai tunga nei o langa tonu mauta malawa. Amen. Ele fa Taitama. tole manasu la tu mo foi lo tonu mauta ngase ia me se fale nei tanga te mai tu pa mai o nai fanau tu ina tu lo matato fonu talo fa mon mole lava e me se foi au tinam si au fanau te tu lo mana ia la tu fanau o ia foi ni se fanau o lo mo le flu fa mon mole e me se na yo wanga o mara o so se tu la la ni sa mo e fa tai foi ale au mo lo fa nga fa manianga ia le tu di fangaloina lava o rua ma whanau talutanga e mana tua tu fulta maia le whalu ulungia whanau o le wala au te aso muli wala au mai e mana tua pesto ina masiana whanau tatu talo ia o mana o ngana tu ina tu le tu lava mo le lava Hallelujah. Fia lava malo mo te talo fa tai pi mai fa tai foi fa nga yoi ma fa nga lulu i ma tau fa mai fio nga le atua o to na uma lava o e fa moe moe ya yova ia fa loto te tele ia e fa amalo lo sia fo ia o to loto o le salamo na i tolu tasi fa i wel wes fu mal fa tato tatalo io va au ma tu ma fa fitai mo tonina fa fitai mo ana tatalo fa fitai mo le vala au mai ia ai mai se le falala o le tele o e o mana o mia o uma ona matou lo o uma ona tatalo ai o tatalo i kale sia ma me uma ai ona o se o fai ma o tonina o leva lava ona fai ma matou pa anga le tua fa fitai mo ia yona ainga fa fitai e o lo e sila fia maua le fa malo longa ina yona ainga malava le tua ia fa pe ona e pa ia ne asia siatu ona o le vala au mai o ia talia le atu ai fa pe le tamaya fa malua mo nalo mal ainga atoa i Henderson le tua fa manuia fa malua o se tama o matua le tautua le ekalesia o na winga fa tua ina ni ona tofi o lo ia o le lango o le fautua ia e mai se foi le fola ina o fionga le atua fi ia la o fio le atua o lo mau le malo si ia le atua e au nai i fa fitai mo sia na fa na o lo va ia le atua fa manuia i nga luenga o la tua au malinga le atua lana e kalesia malava o e sa fe ngai manga luenga ia mai e fo yo e matutua tama si atu la o fio le se tasi e na ina e vatu me o uma ona na e tu ina le loto o tonina e vala au mai ai le tu fa manuia atu fa malo lo ise o lo fia mau fa malo longa fa lo tele ile o lo fia mau le lo tele le tu ai ona ainga malava le tu ai
tama ia urungia ma e uma e tau ia tonina salalau ai ia tunu mamao New Zealand ma Samoa le tua ia fa apia ona ia afia ina I lo wala au e fa moe mo e fa mai o tona uma lava o e fa moe ia iova fa aloto te tele ia e fa amalo lo sia fo ia o to loto le atua a tonu la loto tele ma wala mato fa asili mato polo kalame a o to nina le ana te ma mai ta ma fa manuia ia te ia fa tele ma fa lau tele le tatalo ia to nina le atua ale ngata yona a inga ia o nisi e lofo ia fa manuia o ia ili suafo ke riso o vala awatu ai amene ma amene Nina whaafitai tele lawa mole talia mai ale vala awatu ai manuia tele lawa fianga ia foi au mga luenga nei po malu ia fa manuia le atua ia te o lua mai si sau te alo fa tele mo o lua manuia le fiafi tonina se fua ia manuia o e male ainga Hallelujah. Ia whaatalo whaatu tatu wala aununga le laina sau no mai. Malo le soifua. Malo tatu tau wha malo. Sorry, sorry. Lo me ma. Garsanga urungia. Ui, urungia. Urungia le ama. Ia. Bawa le avangoa tikoinga. Oi, ser maa ia whanua kunga wei. Ole au de kari aku akonginga la momori ako wolopanga pamamuyanga e o uso ye rungo kaui rungo le ea fe kaui rungo le kele pamamuyanga. Pangia ele kua al mga umia o tiko inga ngia fiapi kalsanga malome. Ya. Orkingo tiko inga o longa kua o kuri. O ngā maka. Ia ai mai sere maruru o lo kako ye ngi vai ka ur so I tuaga. Pa manguia foi sia whangau. O umanga ruenga sa whianga ye, murianga epi, masala sem, Monica. Sia makama ia question o lo Australia. Ia, se rai ka au pe apure aropa reri. Koe po ka ngumai male manguia la koe ngā malanga. Ia ai mai se mapangau me oro o ngopai. Ngā kenge marako kai korua mapangau. Ngā kama makai korua mapangau. Ia asa kalaku le asiko inga ringi ia fiapi. Alo pangia lava ringi po. Ia, tumaya. Malo. Hello sanga. Mana ia whanongorongo atu e wa e lau fonga fia mai. Pakai. Hallelujah. Fai mai ia whaatua lava o ia iova. Fia lava o ia iova. Ona whaia le e ia o mea na e mana o ia ilo loto. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ia wa tau o ia ele tūranga na ua e iai. Ele whai ngofie. Ai, e ala ona whai ngofie. Ona ole alofa maleanga lelei o le tua. Ia oi tama. Amene. Fai mai ai lale salamo e ono sifuma le tolu. Ia. Le atua e o lo uatua lava oe. Hallelujah. Ia. O te ala sa ili ia te oe e ili te tonunga. Po le ala vale taimi e te tofa ai po le te toe maleifu ai fo le awa uli po la, you know. O le taimi ale na, le whai mai lea tuai, o lo ua tua lava oe, o te ala sa ili atu oe. So se taimi lava o ne na e te malei fua e ai. Ia, e te langona ina ale lo matua ma e sa ili atua ili atua. Yo, ili atua. Hallelujah. Ua, fia inu lo ua nganga ia te oe. Jesus. Hallelujah. Tama. Te wha inu i lo atali. Ia oi tama. E te wha amalie lo na ngā lala o lo o iai i le vaitauli nei o le soifua. Ona wa te lere swinga. Wale ai se tasi sa wha pena ona la to o lua ma whawhautua. E wi lava ina sa iai le tino vai mangasa ngase i le tina. Ai saba ai atu lava iai. Ia oi. Hallelujah. Ia ai tasi lona. Wha amanatu atili lo watali. O stinai ana stinai e fia ile atua. E tantonu ina lafa mai fia lava o ia iova. Hallelujah. Ona whaia le ia o mea o laimana o ielo na lotu. E tantonu la o amena mana o ia ile fina ngalo tina au soi fua mai. O la o ia i whaia ile atua. Whapena fo ila ia lau a fionga ile tamai ne fia.
Aleluia. Awa foi ole atua e tali mana. Amene. Amene. Fai mai. Ele ai ni vai fai mai fai mai. Na te fa amalie I lo fia inu ile mea ole ai ni vai. Fai mai ia o loa lo malosi. Maloma malu e pei ona o loa oe ile malu. Thank you. Aleluia. Awa o loa lofa. E sili lea ona lei ile ola. Amen. Vai. E sili lea lofa le tua ona lei nai lo le ola. Aleluia. Awa ale ile lofa le tua le ma ole ola a etama. Bi ia lava o Yehova. O te bibi ia tua I lava I o ula mutu tama. Hapena na fa malo si ale fofonga lo watali. Amen. Na te tau ta wa ilo suafa na te avatu wa ilo vi inga e te fio I fo ilo mana. Hallelujah. Praise God. Mai o oe ole ola olona soifua. Amen. Nei maso ia o lava ile ola e whaaba vau. Lo mata wa tua. Whawhia fia tili ia te ia. Le mafutanga ma le whanau. Whawhia fia ina lona loto le vai atu ile. Tausangi mai o le no whaalo. Anga le lei fo I olo iei nisi olo whapinao na leo iei tonu la inga olo I whafo e tusa ima. Tūlanga wa o onga. Ya Kristen le atua. Te mai fo ilo e tali istaimi o iluma bi ia ai oi. Ai mais fo ilo ai inga uma. Vatu ilo fia. Te maa ia faa penana faa tumu e o ele ava noa. O le mea sa ele tina I tutono le ainga ina ia one emisia. Awa o le mea ia Yehova. O le mea ia Yesu. E ia ele file mu. E ia ele oli. Ia lo mātou ta mapa ia e. Ta talo ai lea le suafa manuale Iskaristo ia mana tua foi. E se ona ainga ia male whanau e o atu lato ta whau. Ia malato fitu wha I le atua ta maa ole nare ta talo. O lona tino sa ta ua mai. Thank you, Lord. Pa iane pa iatu pa ifo ia yo au wha malo lo. Mai lona tu mua I se o atu le alofi ona au. Le atua o awa e nga umolo na tino. O pona ibi o ngā tino. So onga. Le atua o mea uma. E o ilana ba ai. Whaale leile ba ai alo watali I le atua. Ele suafa manu malo Iskaristo. O wafo e o fionga. Ele ai se mea mativa ai oi. Ele ai se mea lele e mativa ai la ufio. E tele mativa le ola, e tele mativa le malos. E tele mativa le fia, e tele mativa ele. Sa mau ai nga nei. Ma le ola ele uma. Ile suafa Yesu. Amen e ulungia. Wa pa malo pa tai. Ma ngai al fa longo aku ringe ya fi. Lo me ma. Ka sanga. Te kai mi foi kua ma kua ringe ya fi la lao ele kua le awala. Ka ngu I le manguia I whanga mainga vi ia le kua I tosa mea. Ia ore ngare kala al koinga. Ia, whawhitai lava ungia. Manuia tele le weekend soifua ia. Soifua. Whawhitalo whatu I leo I le leina malo lava le ono sai. Pekere lava mona mamoa. Oi foi. Ui, si aka. Ala kere ko lava. Ya ko kinga ka ko kala mama ngai ma ka ko fi. Oi foi ti wa. Ua kuri suafa. La auli e. Ma ngalo sa no fetala mai la auli. Ni se va ko kinga ni ai ngal me ma sangira ba. Ia. Wini kongir kinga ya upu mar pangau. Aleluia. Ya, ape foi ia. Mangere kinga soloso. Le va de bang sa mai sa mo ma pio. Ya man ma ko nga ko malaba. Ya ape foi ko sungalo. Ko kau kinga ka pokala mai po uma. Ya fa ka kere la mola bango, manguia la po. Malo la auli tato. Awe te alu fa fofonga mai le fionga le atua. Io na tatalo ai lea. Fa mai tavita. Na usa ili atu ya Yehova na tali mai ai lea o ia ya te au. Ma wala ve ina au ai mea mana ofefe ai. Fai mai whaalongo whafonga mai fo ila auli. Na lato vava ai atu ya te ia. O na wha oli ina leo i lato.
e lē mafo i o latou mata. Ia o au lo mātou ta mātou te si atu la auli ma lona ainga atoa. Le tina ia upu i Wellington, solo i le tina, le ainga atoa uma. Ai mai se uma e tau ia la auli, ia afia ina uma le atua, i le whaita wina o awa fionga o watu watu. Mō lātou uma, ia mai mātou uma fo i olo i nei polo kalame ta mātou te tatalo, ia i longa, ia vaaili tangata, i le matautia o la wafio. E moni au wafionga le atuae. Nye i mātou va ai tasi i se pito e tasi ai mātou te leiloa. La e te alofa mai le si pito ta mā, pa i atu, pa i ane, pa i ifo i atino le atua. Pa i atu i solo, ia la wafio le atua. Ia la ngona i tino e wa iesi suinga ai fo i o tatalo mai la auli, ta mātou te fia tele si i atu nei mana onga le atua. Ia afia ina uma e alo lofa ia la uli. Ia mai se e tau ona a inga le atua. Fa afetai le falala o le mafau o le tangata le atua. Fa manuianga o lo ia te ia le atua. Fa manuia ia te ia. Ia te lele tō wha. Ia e wha ailo. Ia i te awhionga le atua ia la auli. E fia ai lava lona loto. Masanga whaila na ngā luenga lea. O le avatu o tangata i o luma le atua. Mo tatalo wha manuia e uma. O lo tau ia la auli tamā. Fa manuia ia te ia. O na o kerise o mātou o le atuai. Amene ma amene. Amen. Ya, fa kai ke lava ya mokinga na na. Ola uli. Ya. Ero fa le ko va ka kai me ngamala i pala ba ka me aiga. Kai lava. Ya. Pasai fuala uli. Sai fuala. Ya. Haleluya. Ia malo le ona sai. Fatala fatu tato vala aulungo le laina sau no mai. Mene. Alofa. Alofa. Sanga. Famulmole mga misikal le famalonga famulmol. Ia. Le ulu kinga fule. Ia oile sau noa? O Josefa. Josefa talofa. Tinga. O le ulu tinga. Tino. Aleluia. Famulda. Ia. Aleluia. Mga misikal famalonga famul. O le whaia le vi inga mataulanga. O le ava lea ia te au. Ma le mafau i ona ala. O te whaailoa atu ia te ia. Lau whaa o la tanga. Amen. Alleluia. Whaailoa iai. Te iloa oi. Ia vala au. Thank you, Lord. O le mamana ia o le tangata. Jesus. E pese mawhaivi ingo le atua. Alleluia. E te pese e mai. Elelei mea umawa ia Yesu. Afatasi maia o te filemu. E te iloa oi. O le filemu le na e maua mai le atua pe afatasi atu. Ia te ia. Aleluia. E alana o tau tala atu. Josefa. Ona o mea na sa o iai. Sa o maua ai. Aleluia. Thank you, Father. Ele ngata ina mawai. Te tu low lava le whaafonga. Asala vea fo ta vale le ulu. Yes, Lord. Aleluia. A wai whaafonga mai la le o te tautala atu nunga o le ala leo. Ona o te mana oi whaai loa atu i le lalolangi le mamana o ngā luenga le atua. Ele suafa manu malo Yesu Keriso. O te whaatonu aini a nganga leanga poni a nganga whaalave lave. Aleluia. Ilo ulu. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Pona aibi o ala toto o le mafo fau. O so onga. O mea uma o lo wao se o atu ile lofi o au. Ile suafa manu malo Yesu Keriso. Fa atonu inai. Anganga leanga fa lave. O ese male ulu o le au. O le tangata na whaia ele atua. Lo mātou ta mapa ia e tu ina atua ia te oelo watali i wa o fionga. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe. Praise God. Josefa. O le ua feta la ile atua ele o sa upu. Po sa ma upu. A o le upu ale atua. Fai mai. Awa e te fefe. Awa o te ia te oe. Te ilo oe. E te whaalongo te tinga fai alu ese. Alu ese malo ulu. Alu ese malo ulu. Olo ulu na whaia ele atua o te maa fau tonu ai. Hallelujah. Praise God. Alu ese sa.
e sa o au ole au na ole atali ole atua fe matara tispa ia awa e te fefe awa o te ia te oi awa le fetepa te pai awa o au olo watua we fa longo oi le tala le atua wo fa yatu ya te oi lana fetala ele sa upu po sa mato upu al fetala ngale atua le fa yatu ya te oi fa mai awa e te fefe awa o te ia te oi ole atua le fa mai awa le fetepa te pai awa o au olo watua. Hallelujah. Glory to God. Fai mai. O te wha amalo. Sia oe. O amena o vai vai. Awa o le wha pena. Le tu o le langona wo o ilo ulu. Se tu lo. Hallelujah. E tu po ma le loto vai vai. Alo fai mai. Mlosia Yosefa. Awa. Te fetepa te pai. Awa o au. O lo watua. Fai mela ia. O te wha amalo. Sia o amena wa vai vai ai lo loto. Wa o lo ale tu langa na wa o yai sa o yai ai wa e fa fonga mai wa fai ele tu ale va venga a wa foi ole tu fai va venga ole tu e mana o ina ia ola ma lolo ina lan fa na ale me mana o ele tu ia fa atu ona fai ala vale mo tato haleluya foi mai e moni o te feso soani ole atu ala vale e moni o te feso soani ya te oi e moni o te tau fia oe I lo o lima taumatau e iai la miotonu. Pai mai e ta ofi oe I lona lima taumatau e te sila fia le o lo e li tauma le tu taumatau o le atua o Yesu Keriso. Pai mai wa fio atu nei Yesu I le langi o lo o fio ai nei o ia e le tu taumatau o le atua o lo o ia fai ale fautua mo matou tatalo tatou mana onga ia fai atu. Hallelujah. E alo fale atua ia te oi, mātou te alo lofofo ia te oi, ianga le lei mai le atua, suafa manu malo, kaola ia tau. Le atua o lo watua oi, di ia oi o te malo o lo ia te oi, o oi o le pule, ao o lo tino mai lo tu mai, te o atu le lofi o vai, ile suafa Yesu. Amene. Amene Yosefa. Amene. Ia. Nuia le afiafi. Ia, o pena foi, ia so foi. Foi ia. Malolonga le ni foi. Ia. So foi. Ele atua. Keep praying for us. Halo. E nei tanto a request le tanu mai lungo le tanto Port Kalame lungo le Facebook page. Salo le tanto mo mana ole masanun tanto talo mai le tina ya Rasela tilo mai Willy. Ia, o se tatalo mo le tina ya Taumaya Willy. Taumaya Willy ia o lo o I Samoa ia ai o lo o maftia la mafoi I ngasi o le tino ia o le sia tanto request le la amatu pe ia te olua ia e to foi olua mana onga le nei fiafi o le request mai a Rasela tilo mai Willy ia mo le tanto ngasi foi le sa masani lo I le tina ia si fo lem sam do fai lo mai amatu oye le fale mai o le mo. Mercy. Ia Mercy Hospital mai lopo fe ile mo tanga singa sele. Ia ai o le taua ia tunatu ia o lua. Ia ia Tamaya Willy ia male tina ia sisifo lemsam. Ia o mana onga na male tina ia Rasela ia pe ona yele tanto por kalame nevanga na fiafa tai. Tai sau Rasela a fai o e whaafafonga mai vi ia le atua. O le au fai tawina le fionga le atua. I ona fai ai le o si tatalo. E sang. Amen. Yes. Lo nganga e se ale mea o e whaanono ai. Ma e atua tu vale ai tutonu ia te au. Ia e wha moe le atua. A wā o te vivi ia te ia. Ia wa aula mātou ta mā mātou te si i atu. Mātou te si i atu tau maia. Willy o lo I Samoa le atua o lo mafatia le ngasi. Ta mātou te iloa e le whaingofie le atua. Ai mātou te tatalo e whaalo to tele atu. Ia Rasela o lo tāpua ina maasi ma tatalo wha malo sia atili o ia wa fionga le atua. E ia ile wha moe ile tino nei ai mātou te tatalo le atua. Wha malo si ilona loto. Ia sanga avea ia ma awala le atua ai. O le tatalo ele ngata ia mātou wa onisi. O le nei polo kalame. O lo tatalo fo ita maa. Pa iatu, asia si atu. Pa iatu, pa iane ia tau maia ta maa. O lo I Samoa.
ma te tatalo i tamai ta i mali fo mai ma lato ngā luenga le atua i o lato wa au wha manuia o lato wa au tonga fitinga o iai a wā ole tangata lea po ole tino lea a o lau fio lava tama e wha ngā o ia mea uma le atua mātou te tatalo ia maua e rāsela se tala fia le atua mātou te tatalo le atua wha ngā ioi o a uma mea le atua wa o le tino le o tau mai le atua mātou te tatalo ia e wha ngā o ina tama ia e wha ailoa ia te ia le atua wha aali la wa fio e le ngata ia wa fionga po se vi inga ia po se tasi o le a inga wha aali atu ia tau mai le atua o loo e alofa ia te ia o loo ele o lilo e le o lilo yo ia te o eta maa ona ti ngā mawhainga tā o loo iai wha manuia le moenga o loo ta oto ai wha manuia e o tausia ia le atua wha manuia le whanau ma le a inga o loo tāpua i le tatalo le atua le taimi o ti ngā ta maa mātou ti tatalo le atua si atu pa i ane lo file mu ta maa e le maua i sesi lo file mu ia ti wai si tina ma ia maua se maa pusanga se maa lo le lei le atua e o le tatalo lea mo le nei taimi le suafa o ke riso lo mātou ali. Amene ma amene. Tanga. Amen. Ia sifo. Aleluia. Ia talo atu. Ia tilo mai wili po sifo. O rāsela tilo mai wili le wala au mai. Lea au le tina ia sifo. Sifo leo ave le msem laua i laua ave le Mercy Hospital. Le Mercy Hospital. Ia vi ia oi lo mātou tama, lo mātou ali, lo mātou whaola. Thank you, Father. E mata utia lava o e iau ngā luenga mamana. Le atua e sili lava o wala i o mata wala. O ala e mua e muli e o ngā tutonu le soifua o tangata. O lo fina ngalo i o mātou wha atu o na whaia lava lea mo i mātou. Wale tasi a wātu lasi o na e whaia vābenga. Lo mātou ta māpa i ai, e iei lo mātou talitonunga, a mātou wha atu i a te oe. E te le tu lia lava, so se tasi e alu atu i a te oe lo mātou utua. Wau, oena e whetalai, o mai uma i a te au, o outou uma o e mawhatia, ma tinga ina i a venga. Aleluia. E le o whai mai la o sesi, e malolo ai au e mai, o e lava e malo ai wewe mai o au lava e malo ai i lato. Le atua o ai toi sili e le neia fiafi ua matau langona ina le atua ua mafa le avenga o lo tau avea ina e le uso o lo vala au mai. O lo o iaiona langona alofa a langona popole fo. Aleluia i le baba i atu o le tūlanga le o iai i a le tangata. Tasi lona, e mātou te tutu whaatasi atu le atua mātou te lango ina lona mana onga. Wa e fionga, to o lua pe to tolu. E bala au atu ia te oi se mea e mana na oi, e te whaia lava. Iova, ale ua mātou tutu whaatasi atu malo wa fine, i le neia fiafi. Alofa mai, alofa atu, alofa ane, o fea lava tu langa, o rest home fo i wa avatu iai se tasi. O le a inga, le atua anga le iai. A beana ano fuanga se no fuanga fo i le atua wa mapu iai le totele. O e o lo o whaapi nao na mana o mia le fisosoani. O na e talu ai, wa mamawhale a benga i to tonu o a inga. Ai, e tali tonu ina, o o le atua e maa ai a benga. Wa o fionga na, o mai uma ia te o tau uma o e mawhatia mati ngā ina i avenga o oe e mā lolo ai. A apa ane, a apa atu, a apa ifo. La vea e whatu lai, ta mā ea, i le suwafa manu mālu i eskariso. Le fia, le file mu, le oli, e maua lea i a te o Yesu. A wā o e lava Yesu na e wheta lai. O mai, o to uma nai mawhatia matinga ina i avenga. O mai, e whapena foi male au tau si mai. Aleluia, e eile tina o lo vala au mai. A wā, walangona e iale mamafa o le avenga.
I le suafa manu malo iskeriso Yesu o e lava e mama ai. Awa e te fesoa soani. O loua nganga pa ia. E whapena na ngalue ina le atua tu tonu o lona fina ngala mo lona lotu. Ai mai se whai o tu tonu o le ainga. Lea li ia le atua. A apa ane a apa tu whaamole mole. Ta maa. E ofo ia I mātou o lo o mātou o vala au atu. Mātou te la ngona ina lava whaamole mole se e alofa. Māta lia mātou vala au mātou te tutu whaatasi atu ai. Mana i au tangata ai mai se o le uso wa vala au mai. Yehova e mamalu lava oe e pa ia lava oe. E sili e se lava oe ele ai se alofa e tu samale na alofa. Na maliwa Yesu Keriso lunga lava le nasa tauro. A ua fetala Yesu Keriso ua faile neimo oe. Ia whaftai tele lava tama e ala ili suafo Yesu. Amen. Amen. Whaftai sanga. Whaftai ra sela tilo mai wili manuia tele. Pe ao e whaafonga mai, whaafitai sau. Ai ile nei taimi, o le a o whaiese, a sau o le ele awanoa, o le a whaiese te talo mo a inga uma lava I New Zealand nei. Le tua, iova aulo mātou tamā, whai mai au o fionga le tua e, whai mai o le nei o ta uami o tonuina I tātou le whaatua tua. O lea o tātou le lei ai ma le atua. Ona o lo tātou wali o Yesu Kerisi, hallelujah. O ia foi o tātou mawaile ta ita inga ile nei alofa tūnoa. Tātou te iai le whaatua tua. O lo o mita foi tātou ma le whaamoe le manuia mai le atua. Le ngata foi le o tātou mita I puapua ngā. Awa o le puapua ngā I tupuai le ono sai I tupuai le mautinoa. O le mautinoa I tupuai le whaamoe. O le whaamoe le mai. Awa o whaamaringi mai le alofa o le atua I o tātou loto. E le anganga pa ia ua fua ina mai a te I tātou. Iova aula mātou ta mai tele nau. Ni whaafitauri o lo tupu mai le nei taimi o le tau mātou te sii atu a inga umata mā mātou te whaafetai mātou te so o tau au atu ia lātou ta talo I a inga le atua po a fiafi le atua po tae ao po a o e uma e mata mai mātua se ia o lava I te wii a inga ta mā whai mai awa fionga o le tangata I loke riso o ta uami o tonuina o le tangata le le leima o lo ia le inga ma le atua o ia fo e mawaile ta ita inga o le atua e mawaile ta ita inga ta mā e mita whai mai e mita tātou o maua ke rito I le whaamoe I le whaamoe le manuia mai le atua o le manuia lea o lo alofa tūnoa le atua e se sa atu e tu atu moso o se tasi o le alofa tūnoa le atua e fesoasoani I le taimi o fita le atua e mana tuai le tatalo e mana tuai le vala au le uso se tatalo mai e mana tuai le lotu ma le poani la unga na iai le asosa e mana tuai le tufa atu I le tasi o ni upu le atua e sa fola ina I te tonu le atua e le ngata I le falesaa o le a vatu matufa atu I a inga le atua ia whaapena ona ola ai ma mātou manui ai so se a inga uma lava le atua ua lolo wā po uti le seleni po uti le mawhana whana o a inga na I pepe fau o ta maiti whanau le atua na I tangata mātou ta māma tina mātutua le atua e mātou te tatalo ma si I mātu I luma I la wafio le atua e ioe e iai puapuanga e ioe e iai tinga a o le ua talitonu ia Keriso le atua e iai lava le alofa tūnoa le au mai se tatalo se vala au si o watali ila le se vala au sanga malome se vala au watu le o le alofa tūnoa na le atua e whaasino tonu ai le mea e tatauna whai I taimi o whai ngatata mā whaafetai ta mā iau a fionga le atua e le tai lava I o mātou ngutu se I tu lou le atua a e lātou te whaalau te leina pe a lātou whaafafonga mai le atua o le Roma e 5 le nana whaitauina. Ta maa o le tatalo lea mo le nei taimi le suafo Keriso la mātou wali. Amene ma amene. Ya. Hallelujah. O a inga ma mena. Laura ia o whale mai pe ako. Ia lea tatalo mo e loto momomo ma fatia ia elingata fo ilea o e olo o tumu le loto popoli. Ona o mawhatianga ese o lava le oti. Hallelujah. Mātai e ono whai upo e tōru malwha. O le nei, aua tō te popole I le aso atai au. Aua e popole le aso atai au. Iona lava mea. E tatau I le aso lona lava leanga. Hallelujah. Ai whai mai le Filipi e whai upo e ono.
e tasi le atua o le tamā fo ia o tangata umalava, o le pule I mea umalava, o le olo I to tonu fo ia te o tō uma. Aleluia. O le ala e whai mai e le awhionga le atua. Whai mai o le nei, aua tau te popole. Amen. E fo le stala mai o le popole tu boile maasiasi. Ai whai mai tu ina atu I le atua mea umana tau te mana na o ai. Awa olo manatu mai le atua. E le lei manatu o le atua. E sila fia le lei lama e le atua. Aleluia. Lo mātou atua. Ia I tu ai ngā mawhatianga uma matu ai ngā mana o ngā uma. Matu ai ngā whaalawe lawe uma. Olo o mawhatia ai o tangata po olo o awhaina ai le soifua. Aleluia. Le alawa e whetala iai. O le nei aua lātou te popole. I le aso a tae au. O a mea tutupu. Nei, tae au, talatu tae au, o ananafi, e toi whamanatu mai. Aleluia. Whai mai, tu ina atu uma I le atua. Amen. E whai mai, e tasi le atua o le tamā fo I lea o tangata umalava, o le pule I mea umalava, o lo I to tonu fo ia te outou uma. O lo I to tonu ia I tātou le atua. E eita I mea ngalo ai. Aleluia. O lo I to tonu o wafi mai, wafi o ati e su le langi. Ai a fio I fole nganga pa ia I to tonu ia te I tātou. E fe so ani. I lo tātou vai vai. Aleluia. E se lelelei o le atua. E le atu la fo ina lava I tātou. Whai mai. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tau te popole ai. O le mua mona pe teru mta upo e lima whai upo e fitu. Ia tu ina atu ia te ia mea uma lava tau te popole ai. A wa o loo manatu mai o ia. Ia te outou. E se lelelei o le atua. O le atua. E ngalo ia I tātou na tātou mānatu natu. Ia te ia nisi o teimi. Ai whai matala te spaia. O loo manatu mai le atua. Aleluia. Ai o le leifo I o manatu o le atua. O mea lai manatu ai le atua ia I tātou. O mea e manatu ai, e manatu I le manuia. E manatu I le ola. E manatu I le saunga le mu. E manatu I le faa ola ina. E manatu I le faa maa fana ina. Aleluia. Vi ia oelo mātou atua. O ai o mawhatia matinga aina ia venga ele o mawhai o na vala au mai. A inga male pelepe. O whanau fo I wale usta I mātua. Ta maa tu ina atu I lau whio. Fe so ni atu. Maua fo le alofa I mātua. Maua fo I le awa I whanau. Ina ia whapena ana toinga. Wa ielo mātou tartanunga. Wa lata lau toi a whio mai. O whitala inga na Yesu. Pai mai, ia whaia whaaleleinga. Amene, ia whaia whialo whaninga. Ia ngaloa inga. Aleluia. Lo mātou watua, o lo whina ngalo. Wala wane whānau sitas. Ina nei, te iwa whio mai Yesu. Ele o whaiini whaaleleinga. Aleluia. Ele o whaiani wha mangalo inga. Ai mai se fo o a inga ma lepe. Wha mole le atua. A lo whangia whanau. O lo o wa pena ona mawhati ai nei tūlanga. Wa a bea le vā ta māma le tina. Ma mea e wha pena o na ngalo ai mātua. O lo o manu anua. Ia le whanau. Su wafa manu ma Luis Keriso. A apane, a apatu, a apa ifo ia yo au e whaola, e wha maa whana, e wha maa lo losi, ia I lato, ia ifo I le ava, le whiava tai, o le tamama le tina I le tasi, le atua, ai wha pēnā foi, o na ava foi le tina I le ainga o le tamaa, ia lofa foi le tamaa, I le ainga o le tina, ua tele ai ona tutupu le atua, ia whaingata, ona ua whemisa I ainga, ma le alofa tama ile aingo tina pe le alofa tina ile aingo tama ai awane ingalo ona wa yele no fo wa ole fua e fuinat ole fua fo ile na sele tama pa ia e taloina ina ia ini fua tanga matango fie sele ina ele soi fua o tangata wa mata wi loa le tua wa tauna fa
faalelaiga ma feafaniga ua lata lou toe afio mai ua matou vaai tele o mea tutupu mai le lalolagi le atua le suafa manumalo eskeso o fionga peia so nei o aso noa ia sauni uni tangata uma aleluia sama o le tatalo lea i le suafa o Yesu Keriso amen amen malo tolu fitu tasilima iva tolu le lava telele le taimi te vala au mai ai ia petu mai fo ia sau ia le au tatalo mo maota ngase uma o le faia le na mana yo tatu tangata o lo maua le kanesa ia ele ngata yo ngata tatu tangata o lato uma uma o lo maua a toto maua lunga le suka o a uma tu ainga tinga ina o le tino o le a tatalo atu ia i o au no matu tama matu te si atu i o luma maota ngase uma a matou va ai atu i li poti mai itala ese le atua ia o lo lape o lo ia i lava faale tonu ele lava le au fai ngā luenga ai whaafetai mo o lo puno no ma o latou tausina le atua whaatino ina o latou tiute a wana i o matou tangata ngase le atua matou ti tatalo le atua ia langona ele tangata o taimi nei a o maiti ngā o le tino le atua whaai loa la wafio po sana oi atu i la wafio po sana tatalo atu i la wafio po ai lava o atu tango atu umaile lima tatalo mai mo au ta mama tu te tatalo le atu wai ye le loto ele o ye le ola ola lava le atu wai le fa mo o le tangata ina ia ola ma ia fa atino ni ngā luenga le atu o le tu ina atu mo ia ma tu te tatalo o mai na i ma tu ta mama tina ma tu le atu ma tu te lo le fa ngofie fa fetai i la vala au le atu wai male a inga o se tasi ile ma tu e kalesia le atua o le mafuavi ia la wafio tama moli mawina le atua o le matautia o le faaso o ina o le tangata mai le amatanga o le uluatu ile e kalesia se ia o mai le taimi le watula i mai ia ngā luenga le atua vi ia la wafio le nei tama waluatu o ia ile ola e faavavau watu usi ana whanau ma le leka sili lea le atua ia o tou tapu wa ile atua ia o tou fia ile atua ia o tou manatua le atua pe o le winga le nao le mātou tatalo ie ua langona ua matua tausanga le atua mātou te tatalo whaafofonga ia lātou tatalo lo lātou wa ai atu i whanau le tupu le atua i a inga salalau wai le atua whaafonga ia lātou tatalo whaamalo sia o lātou loto o a lava ni ti ngā o lo whea ngaima i lātou le atua ia whaapea le atua e ona whaamalo lo ina i tusa ma teine fo mai o vai o lo asi atu au nā le atua o atu e asi le atua whaafetaita mavi ia la wafio le atua o a umalava falala o nā i o mātou a inga mai o lo ngase le atua le ai lava se li poti e sili o na mātou fia whaalongo iai o le li poti o lo wanga le lei le atua o le li poti ua iloa mai ua tūla i mai le pipili ua savali ua pese le sa tinga ina le atua mātou ti tatalo atua i whaapena le atua whaafetai le kānesa o nai o e umalo o maua le atua i oe mātou ti tatalo whaaloto te tele tō anga pea e whai a lātou siaki ma mea umalo o whea ngaima i lātou o le ola lava e maua lea pe a ngā o i oita mā whamanuia a inga le atua i le sua whau Keriso talo mo fale pui ngua koi lea. Te talo mo fale pui uma lava tamai New Zealand nei. Le atua mātou te iloa e le whai ngofie le vāvā aima a inga. Te talo mo soli tū la fono o lo tulia le nei taimi le atua. Ngalue atu, ngalue ane, ngalue ifo le atua. E ala i chaplains, e ala i leo, e ala i sunga whaafea ngainga o lo oasi si atu le atua. Ia whaapea o na avatu ai le atua le wha moe. Se upu fia le atua i toi whaatu lai le tangata. E leo le unga leo lo na soifua po lo na olanga. E iaini mea ua e vala awina le atua. Whaamanuia a inga ua tu ua le atua. Whaamanuia foi. To tonu o whale pui ia malutia i lātou le atua. I le whai ngōwhia whamanuia leo mai e umolo o ngālu nue ai le atua. Social workers,
psychologist o e uma le atua mātou te tatalo le atua whaamanuia ia i lātou o le tatalo le a lātou ia ke risolo mātou o li. Amene ma amene. Hallelujah. Praise God. Ia. Whamanatu atu tatu telefoni lo me i le tatu. Tolu fit tasi lima iwa tolu la e wa. Ia. Wala au mai, ia whawhetai mo e o lo tatalo i a inga. Ia le atua. Ia le atatalo atu mo whanau. Ia. Amen. Salama se la lusu mafitu fai upe tolu o le tofi o pauta o le whanau o le tofi le mai i le atua. Amen. O e ua whanau mai o le taui lea mai a te ia. Wow. E pei o le u whana i le lima o le toa. E whapea lava atali i o tau le lea. Amu ia le tangata ua tumu ai lana utu. E le mama i lātou. Pe a tau tala i luma o whaitoa ma e waita mai. Boi, e sen maka o kia ali ia. Li ia le atua whamanianga. Pai mai whauta o le whanau o le tofi lea mai le atua. O e ua whanau mai. O le taui lea mai a te ia. Wow. O ka se kaui. La sa me ua whai amole atua ua mawaile nei taui. Makau kia. Ele o se taui e mate po se taui e whai mai se whale o loa se pepe na o maile ia te oe. E wha alu le wila. Se ilonga e o ki ele wila nga ola mai lea. Ai wa ai. Oka. Whai mai. Whauta o le whanau o le tofi lea mai le atua. Mai ai e ova. O e ua whanau mai. O le taui lea mai a te ia. Oka se kaui. O le kaui a ola. Toa fia au taui wa mai ele atua i a te oi. Whai mai e pei o le u whana i le lima o le toa. Wow. E whaapea lava ata li i o tau le lea. Amu ia le tangata wa tumu ai lana utu. E le mama i lātou pe a tau tatala i whai tutoa ma e waita mai. Ta mawa a whitai tele to e whamanatu po ai lava o whaafonga mai. Aleluia. I le neia whiawhio i lātou umo e ei o lātou whanau ia po o alo fo. Whaapenana to e whamanatu atu ia te i lātou. Whamanatu atu. O whanau, e leo ni mea whaatatitia po ni mea nana au mai e. E wawa ai ai. Ai whai mai o le tofi lea mai i le atua. E matautia lava. Ia oelo mātou tamā. Suafa manu malo i eskerisa o oe e te whaamanuia. E te oe whaamanatu i mātua. Tele nisi o mātua ua tuul whanau ai o whai pinko. Aleluia, pe oi whai isi tālonga. Tō tele fo i whanau, tō tele whai mai ia tau ia. O le ase me e whai i tamaiti na o le fia matamata o tamaiti i le i ki bima matamata i California. O whai aku. O le mea nai te whaia, o le mea fwoi nai whaia e lau tama. Nai wawa ai, o wa fwoi o le mea nai te whaia ia nai kopi e lau tama. Ai le ngata fwoi na, ia na wa avatu. Wa avatu ia mea na e whātu ia nei tamaiti o ngā whaia ia leo ka mai ki lako. Ai whai fo i alti nā ia. Aleluia i lang California. Ai whamanatu atu. O whanau o le tofi mai le atua. A o whai a o mātua o whai a o ngā mua. Aleluia. E te le tau aveina mua lau tā mai a o a o isesi. E a o a o mai a le tama a o te tono le manawa o le tina. O oele nā le tama, ia tu e whamanatu atu ia te oe. A tau awe le pepe le tina, ia na e saule e taptala noa ia le tama. Ai sea, le anga ua ola le tama i to tonu o le manawa o le tina. Pai mai ua awea e le tangata, ma tangata ola. E te tala noa, ai te wawa aila o iai, a wha pēnā na whanau mai le tama, e te tautala atu wai loa lo leo le tama. Ai a fo i lena sauta, ia Maria e tau watu. Oi fo i lena tau ia Maria ua. Le ua le a whanau mai pepe fo ia te. Pata Elisabeta, ai whai mai Elisabeta, ua o mai le leo o loa lofa i o utalinga.
ona oso ai lea o le tama, male oli, i tō tonu o lo manawa. E la ngona mai ele pepe. E la ngona mai ele pepe mai tō tonu o le manawa, o le mea lea. Toi whamanatu atu ia tama, o lo tofi e lena le alu e whaingaluenga whai mai, ia wawe ona sau. Wawe ona fo i mai i whaile mea ai martina, o le ainga ia mai tatali no ele pepe. Aleluia. Awala, mea la leo toto wawa, ai ele telo taimi. Aleluia. Wa tele na nau ta mai ti itina. Awa fo ia ola i fo mafuta martina. Ele fa apela le abai fo la walu te whainga luenga. Ma mea ole a whai ma excuse. Le ai. Tauna whai a malipoto mea uma. A e sau whai le taimi. Ia whai fo ile aso i talu. Avi se whanau, avi whata whau. Aleluia. Vi ia le atua whai tuta alonga i tonu le whale. Langa o au sa o whainga luenga. E sua wha manu malo iskeriso. Whātalo whātu tātu wala aulunga le laina. Ia, mai atea, ia. Oi. Ia, o le a tatalo la, o le tu mai sauto e tasi le tātu wala au, wha malo i ena wala au mai. Oh, praise God. Ia, o le fia tatalo a mo tina suru whai. Mai e o lo o ia, ma e o lo fai ngā ruenga ma le whianga iai ma le ia manisi mea ma i le nganga pa ia tamae ma tau te o atu i o luma le nei a fiafi le atua si i atu i lau o fio tina uma le atua wha le tonu mafutanga ma ua suru wha iai mea o lo suru wha iai wha awhetai mo Women's Refuge o lo o talia i la tau ai mātou te tatalo le atua i whanau o lo o awhia umai le atua lo whangia tai mo le au whai ngā ruenga wha awhetai mo ni social workers wha awhetai mo ni counsellors e o lo counselorina le atuai ma e ofisio soani mātou te tatalo foi mo lātou a inga ma le lautele ma le lautele o a inga ia le alofa ia le alofa umai ma asia atu ia le atua i le ofai ngofie nei taimi o le seleni o lava o mea no foi le mautu a le mautu le mafutang tina o titane. Ia, a le mautu, a le mautu le ia mafutanga e whapena fo ona le mautu mea uma le atua. Mātou ti tatalo le atua, ia e alofa atu le atua, ia te ilatu, ia langona e ilatu le anganga o le asui, o le a walu lau counsellor, o le a o te ilo, o le mea lea e whaale tonu, o te tau ona o le toi o iai le atua, wha o ngā ina ia lo ia le atua, e mai uma o lo whawhea ngai ma i lātou i le suafo le atua o isi te talo. Tina ua o te lātou tāne. Ma tina ua o te lātou tāne ta mā ia e te sila fia, te le la ta mā le wha amalu o au mātou te talo mo i lātou. E ai salu pe ona o whai atu i la mātou e ka le sia ma e malava. Le atu wai ta i to lua ina i taimi o le mativa o le mafau le taimi o le whaanoa noa le atu o le langona o le nofo to atasi ia inisi i o lātou au tafa whawhetai mo a inga o lo ova aia pea i lātou i le aso ma le aso le atua te le lau whaamanuianga le atua ia te i lātou pipi i atu o lātou loto manganga i lau afio e ka le sia o lo tausia i lātou e ka le au na le atua ma e o lo asia si atu i ainga whaafetai ta ma ina ia whaasaoina mai le atua ma ia maua le loto mau ma le loto tonu ia te i lātou ma whaafia ina whaaloto te tele e le o toi whaingofia nei aso ia ta ma o le tatalo le atuai e ala atu ia ke riso o mātou wali. Amen. E whaafetai ta ma, whaafetai mo tatalo uma i ia lau a fio. Ia! Samoai. E le tātou request whamalmolea. Le saulungo le tātou Facebook page. Ia, au no le ua, lama whai u tātou por kalame. Ia le mwhaintu o le tātou request le alu. Tasia le tātou i tātou whamawai. Le mai a Whania Mikaele. Whania Mikaele, ia. Mana o mia se te talo mo siona a inga mana i o tātou whanau. Ia, oso mana i tuangane. Ia, whapea ia. A whanau o lo tau sa lia i le mala whale nā tura i Amerika. Oh, yes. Talo ia mo sio tātou atinu o Samoa lo sauni mo lana whainga pālota i le masina fau. O le mana ongala nā mai le tina ia Whania Mikaele ai le i whaamatafi ina le tātou porklame whaftai. Ia uvale.
Whawhetai whānia vi i ala wafio. Ta maa ua mātou toi o atu. I la wafio le atua mo whānia Mikaele. Si ona ainga ma lātou whanau o uso matua ngane ma whanau le tuai ua wala au mai ai o ia. Po o whea o iai le lalolangi nei po Samoa. Po New Zealand po le lau tele asanga le tuai. Ia whaapeo na e asia si atu le atua o le tangata e tuli loa le ainga le tatalo mātou te talitonu o le po ma le ao o taimi uma lava. Ona o le alofa whaafetai e le uma le alofa e tā ua ainga le atuai mātou te tatalo atuai whaaleo atu lana tatalo le atuai vi ia la wafio po o whea lava po o mātitiva po ngase le atua po o iaini whaale tonu mātou te tatalo le atua pa i atu pa i ane pa i ifo la wafio asia si atu le atua ia maua e lātou lima le atua ma mafau tonu le lei ma mea tau si ai ainga i le aso ma le aso. Awane ingalo la wafio, awane ingalo lo iai la wafio, awane ingalo whania o lo o tatalo ma punou atu mo i lato. Ta itasi ona e tufa atu e tusa o le vala au mai o le tangata e nau lo na ainga. Ta mato i titi a uma a ngalo le atua ua whaamana atu mai. Le whainga tā tele o lo o tupu i Texas i Amerika le atua. Ona o le lolonga na iai ta maapa ngā lea, wana o le wa ai atu le atua, wa alu le natura o mea, wa tawhea atu, le atua wa tele nai tangata, ele i maua le atua, whanau sa iai le Christian camp, ta mātou ti tatalo, tu watu o mātou loto i la wafio, tu watu lo mātou na watu, le atu wai tu i mātou i, ana o i mātou lea pafefe se fe me ai o le ai tatalo le atu, ona o lo file mu, mātou te tāpalo file mu, le tangata kerisiano malana tatalo, ma le punou, ma le tangi atu i la wafio, whaafetai mo e o lo ngāo i oi le atua, a wai le tai ona uma le atua le nei ngā luenga, whaafetai mo leo, whaafetai mo e o lo fisosoani. Whawhetai fo i mon malo Amerika ma alato fisosoani. Ai le atua o le loto o le tangata. O to tonu o ainga ma le tinga ma le whaanoa noa o lo iai. Le atua ia e asia si atu le atua. Ia maua le mawhana le atua ie o lo asia i ainga kerisiano o lo iai. E ka le sia uma e o lo apa atu le atua. Le ngata i talo sanga. Ia a o tupe ma uma mea o lo fisosoani. A wale atua le whaingata o lo iai ta maa. Wa mātou la ngona le tele o nei whaingata. Pa ngā lea e o ia i mātou le o tia le atua e. I New Zealand nei sa lo longa fo le South Island le atua mātou te tatalo ta maa. Ia whaapea le atua ona e whaasawina o mātou tangata na ia lātou. Wa alu le tele o mea toto wa le ai le atua i le tele o vaenga le atua e fisoso ani atu. Pa i atu asia si atu whaamawhana whana atu. E olo e whaonga ina le atua. Ia whaapea ona o atua i le atua. Le alofa ma le naunau o New Zealand. Ina ia maua i la tau se sa olo tonga i se taimi o la tamai. Tama o mātou te talo ia le atua. O e lava mātou te o iai whaafetai tama. Whaafetai whaafofonga mātou te talitonu. E te le liliu ese le tatalo a le o naunau atu le atua. Whaafetai mo au tali le atua mātou te talitonu. Ilo mātou whaatua le atua. E te tali whaaliali le atua. Ia mātou te talo a mātou le tatalo le alatu ia keriso lo mātou ali. Amene ma amene ia. Whaafetai sau. Ia ai sa mo ai o tātou o mai. I le si ui o le tātou polo kalame. Whaafetai tāpua i mai, whaafetai mo e na wala au mai o le tātou polo kalame. Whai whaatasi vi ia le atua. Whaafetai e o lo puno no mai a inga ia. Ai ui i lea, e le o tātou, e le o mātou, e le o tātou uma. A o le atua lava, le atua malona mana whaafetai. I o sa alo me mitol moile nei. Tō whaia soifua Samoa, tau sangata iuli pule tuato. Soifua Samoa. Fai mea e ma fai
ole tanto por kalambele na ile nei vanga le fiafi ma le tautua le Radio Samoa se fulima iva tolu amo ia pe ona ile tautua na itina ia ufa mata fiatu le nei fiafi ia olona so faraile ma le tanto por kalame ole tatalo mo oe ia pe ona ile tanto por kalame ile nei fiafi olona so faraile ole tawalungo fe au manga luenga pe ona uta o le taimi o sona le ia matalia le la tautua faisi lolo wa le tulango le tau mo tātou ili nei asfaraile ia timu ia whapenana malosi sa vili ni so taimi ia elem whai ona tu ua ia le malawina ma le tiu te whai anai tinapi o na iai ia whaftai mo le whaonoina o le taimi ia o wale tātou porkalame pe o na iai le nei vanga la fiafi vi ia le atua i le la ola au auna ma le ola tautua ia mo le ngaruenga me sele vala awina pe o na iai le tātou porkalame. Ia, anga le leile atua i le toe taliwa atua le nei tina, mo te malawa, maua fwoi se malolonga o le nei pō, ia, ala wha i le aso a tae au i porkalame, ma fufuanga pe o na masani ai. Ia, na toe maua le so i se tātou porkalame, se tātou wavanoa, i le aso wharaile o le vai aso asau, pe a tātou wauria, i le ola ma le malosi mai le atua. Ia, whaaftaima whaamalo ia tātou wō manai paanga le mafuta mai le tātou porkalame. I le nei afiafi, lofa te le atu mo o tau le nei afiafi. Maria tuua mai melponi au se tālia ka lofa i alofa tua Maria, wa lang time ke le i koe mafuka mai le tātou porkalame. Ia, mea fea koe ore whai maula vavale i kamano loa mani. Whapenga kanga ku mai o tau Cecilia tuinga mala whakaikai ange a Cecilia ma anwaenga le mafuta mai ia le ngata foilea ia o papali isina a limsan leo papali i tālofa papali i whaaftel whatasi mai lunga le tātou YouTube channel lo whatele mo oe ma siwa inga a Rita tongia tama whaaftel whatasi mai ti rasa ene rasela tilo mai wili ia mai lato umalawa pe ona mau mali tātou porkalame a taa fifui ava alo fatu whaaftel whatasi mai lato umalawa ia pe ona mau mali tātou tau tua mal porkalame Radio Samoa Flima i tolu amo ele nei fuwanga la fiafi ina wata luas fuman faminute ona tā leo le i tolu la se fulu tas fulu ia ona whamatafi fo ilo le tātou porkalame mali tātou tau tua ele nei fiafi.
au o au mo oe tasile tino tasile loto e paula valo fa moe moe o oe e mo o mia oe Le salio to mai manisi fatunga mo tātou le nei fiafi fa talo fatu ia ma fa manuia le nei fiafi a penise tavili lo fatu penise fa tel fata simai le nei fiafi ia manuia fo i fe amungaruenga ia o le fai ungo le nei fui vai aso i le lofa mlanga le lei o le atua ia pe ona masani le tātou por kalame.
Ki fonga matango fil to mai tai a Matalena inisio fatunga mo tātou le nei fuwanga na fiafi tawalunga to ile tātou porkalame ma le tātou tautua ile nei fu ia fiafi lo naso foroile whaftai ma whamalo i nei tātou wō mana i tātou paanga ia pe ona mafuta mai mataliaina le tautua le Radio Samoa se furulima Iva Tolu a mo ia whamangalo fo i se whamatalanga ua le tautamali i lo finangalo tawina i falo le tua whamangalo mai le tau au auna. Manuia tele malo longo le neia fiafi, manuia fo i fe amunga ruenga o le fai ungo le nei vai aso mai se le samninga lo tu le aso sa. Filo i leo tātou i le aso ngafua i le lofa mleanga le leio le tua. Sau si whanua seu whaso i fuia. Baby, lomasi! Hey, hey! Oh! Sola, I listen if I mind. Japa at